Mpfuno Matsuvuki hi ku beburiwa u beburiwe Diepkloof Clinic a kulela a Orlando East. Loko ni ti vitana Hosat producer a ni vuli ku kumbexani ni producer ku antswa ku tlula vanhu lavan'wana but ni na vula ku ni Hosat producer hi ku na mina there is this special thing that xi nga ka tirha na West Mgimete mina na West Mgimete hi tirha ngopfu swinene ha pfunana ka swilo swo tala ka music na ku advise-ana na xingende futhi ni simteleni vanhu lava ni kuma ku ni kha ni pfunana na vona va masingi a timhakeni ta mali ku ti-producer ti endla mali ne mina na a ni na kaneta ti-producer ti endli mali na loko mali yi kona a hi tingani ti endlaku mali hi mhaka music a wu xavisi ti-artist leti xaveriwaka ti-C_D a ti tati xandla ka timhaka ta mafamba kahle kahle competition a ni swi tivi me ku ku na direct competition kumbe yini just because hina loko hi endla music kahle kahle hi va hi kha hi nga compete na munhu. Ka mina ni twa a nga ri threat kahle kahle. Mafamba is not a threat to Team Matsuvuki and a hi na beef na Mafamba na vanhu lava tirhaka na vona, but to us it's not our competition. Ka timhaka ta dieting ta mhaka liya ya mopo liya ni nga posta ni fake mopo caption yi kha yi vulavula hi mapele, lexi ni nga xi vulaka i ku mapele wa swi twisisa hi ku na yena sometimes u na ku phula switandi. Mina ni na beef na mapele? Mina I think na loko no hlangana na mapele hi nga xewetana kahle. Ngoma liya ya beef liya a yi beefa Port Evans na Papa Maroya na Malume Mhlahlate, leswiya kahle kahle ku ve na misunderstanding swi endlekini eka tisapota ta Team Matsuvuki. Ni nga vula ku hi ku navela ka mina na swi navela ku ni kuma album ya kahle futhi. Tiqambi a hi zameni ku loko hi qambha tinsimu hi anakanya, hi hleketelela vanhu, hi hleketelela vana, hi hleketelela vanhu lavakulu. A hi yimbeleleni swilo leswi nga na ndzhuti, swilo leswi nga ta fika swi aka rixaka. Hi nga tsakisiwi hi ku nghena studio hi yimbelela swilo leswi swi fikaka swi hundzuka nhlamba. Mina kahle kahle after 5 years kahle kahle ni navela ku tikuma ni achieve swinene ngopfu ka music, like music wa mina wu va wu kha wu twa hi vanhu vo hlaya, wu kha wu tlanga ka swiyanimoya, wu kha wu endla ti-online downloads, wu xaviwa hi mali, wu xavisa wu nghenisa mali. Leswiya swi kahle a swi kahle hikuva loko hi kha hi rhuketelana hi ri tiqambi, a hi nge valandzeri va Matsuvuki, mina ni kha ni rhuketela mugimeti kumbe buti mkhulu, loko ni kha ni cacisa leswiya ku na lava va swi tekaka personal ivi swi fika laha se ku va ku na nyimpi liya ya mavoko ya physical ivi ku pfuka madzolonga ku hala ka ngati. Loko mi lava mina ni nga Mpfuno Matsuvuki, ma ni kuma ka Facebook, akhawunti ya mina i Mpfuno Matsuvuki wa Mindzumba. Ni na fan page na yona yi vitaniwa Mpfuno Matsuvuki wa Mindzumba. Ni kona ka Twitter @MpfunoMatsuvuki, ni kona ka Instagram ni Matsuvuki. Ni kona ka YouTube ni na YouTube channel i Mpfuno Matsevu Mundzuku. Loko mi ni lava hi swa riqingho mi ta ni kuma ka nambara leyi 071 139 1883. Ku va padi xi ri ndhawini kombi lwandleni ya hlamba.